Matius bab 27. Ghi' ghu-lagghu, mam-imam kapala bân pin-pamimpin Yahudi la motosè matèyana Isa. Isa èkalènthong pas èghibâ. Èpassra'aghi ka Pilatus, gubhennorra pamarènta'an Roma. È bâkto Yudas sè akiyanat rowa nangalè Isa la èpotosè okomanna, pas kasta, laju mabâli pèssè salakana sè 30 rowa ka mam-imam kapala bân pin-pamimpin Yahudi. Oca'na, "Kaulâ dhusa akiyanadhi orèng sè ta' andi' sala sampè' èokom matè." "La ta' tao, ra, jârèya orosanna bâ'na dhibi'," ca'na rèng-orèng jârèya. Yudas melpallaghi pèssè jârèya ka dhâlem Padâlemman Soccè, laju ondur pas matè araddhâ'. Mam-imam kapala mèlè pèssè jârèya laju ngoca', "Pèssè panèka pèssè dârâ. Mènorot hokomma aghâma, pèssè panèka ta' kèngèng maso'aghi ka kennengnganna tor-ator è Padâlemman Soccè." Saellana mopakat sè aparembhâghân, pèssè jârèya pas èkabelli tana sè ènyamaè Tanana Tokang Polo'. Tana jârèya èkaghâbây kobhurânna rèng-orèng manca. Jârèya sabâbbhâ arapa tana jârèya sampè' satèya ma' ènyamaè Tana Dârâ. Kalabân cara sè kantha jârèya, kalakon apa sè èdhâbuwâghi Nabbhi Yeremia, "Rèng-orèng jârèya narèma 30 pèssè salaka, iyâ arèya arghâ sè la èmopakadhi bi' bhângsa Isra'il mènangka kabellina Salèrana. Bân pèssè jârèya bi' rèng-orèng buru èkabelli Tanana Tokang Polo', akantha sè la èdhâbuwâghi Pangèran ka sèngko'." È bâkto Isa èghibâ ngadhep ka Pilatus, gubennor pamarènta'an Roma jârèya, atanya, "Apa bâ'na ratona orèng Yahudi?" "Panjhennengngan ampon adhâbu dhibi'," dhâbuna Isa. Tapè è bâkto mam-imam kapala bân pin-pamimpin Yahudi nyebbhuttaghi parkara sabânnya'na sè èarannaghi ka Isa, Isa pas ta' abu-dhâbu pa-apa sakalè. Dhâddhi Pilatus mator ka Isa, "Apa bâ'na ta' ngèdhing da'wa'anna rèng-orèng rowa ka bâ'na?" Tapè Isa ta' kasokan adhâbu pa-apa polè sampè' gubennor jârèya cè' heranna. Sabbhân Paraya'an Paska, gubennor biyasana mabebas orèng tahanan mènorot pèlèyanna orèng bânnya'. È bâkto jârèya bâdâ sèttong orèng okoman sè kasohor, nyamana Isa Barabbas. Dhâddhi è bâkto la bânnya' orèng sè akompol, Pilatus atanya ka rèng-orèng jârèya, "Bâ'na mènta'a sapa sè èpabebasa satèya? Isa Barabbas otabâna Isa sè èsebbhut Almasih?" Pilatus ngoca' kantha jârèya sabâb tao jâ' rèng-orèng Yahudi sè negghu' kakobâsa'an massra'aghi Isa ka abâ'na polana dengghi. È bâkto Pilatus teppa'na alèngghi è balai pangadilan, rajina akèrèm pessen kantha rèya, "Bâ'na jâ' ro'-noro' nyamporè orosanna orèng sè tadâ' salana jârèya, sabâb polana orèng jârèya sèngko' malemma amèmpè sè talèbât nako'è." Tapè mam-imam kapala bân pin-pamimpin Yahudi terros nas-manasè orèng sè bânnya' jârèya sopajâ mènta ka Pilatus kaangghuy mabebas Barabbas bân ngokom matè Isa. Gubennor jârèya pas adhâbu polè ka rèng-orèng buru, "Dhâri orèng sè kadhuwâ jârèya, sè kemma sè èpènta'a bâ'na kaangghuy èpabebas bi' sèngko'?" "Barabbas!" Saoddhâ rèng-orèng jârèya. "Mon bâriyâ, èpabârâmma'a bi' sèngko' Isa sè èsebbhut Almasih rèya?" dhâbuna Pilatus ka rèng-orèng sè bânnya' ghellâ'. "Salib! Salib! Salib!" ca'na saoddhâ rèng-orèng jârèya kabbhi. Tapè Pilatus atanya, "Tapè apa kajahadhânna?" Rèng-orèng ghellâ' pas aèra' jhâng-kajâ'ân polè. "Salib! Salib!" Dhi-budhina Pilatus tao jâ' salèrana ta' bisa pa-arapa polè, bân ollè dhâddhi rèng-orèng jârèya bisa abronta'. Dhâddhi Pilatus laju mondhut aèng, maccowè astana è adâ'na orèng bânnya', laju adhâbu, "Sèngko' ta' ro'-noro'a nangghung sèdhâna orèng rèya. Jârèya orosanna bâ'na." Orèng sè bânnya' jârèya padâ nyaot, "Dhigghâl abdhina sareng na'-ana'na abdhina sè nangghungnga okoman polana matè orèng panèka." Dhâddhi bi' Pilatus Barabbas èpabebas polana jârèya sè èpènta orèng bânnya', dinèng Isa èpakon peccot, pas èpassra'aghi kaangghuy èsalib. Saellana jârèya, bi' rit-parjuriddhâ Pilatus Isa èghibâ maso' ka karatonna gubennor, bân sakabbhiyânna pasukan padâ akompol è sakalènglengnga Isa. Rasoghânna Isa èbukka', laju èpangaghem jubâ bungo terrong, Rit-parjurit jârèya aghâbây makota dhâri ca'-ranca' sè ari-dhuri, laju èpasang ka sèrana Isa. Astana sè kangan èpangastanè tongket, bân rèng-orèng jârèya pas asojud è ajunanna sambi co-ngoco, "Mator sandhika ka'dinto, Ghustè, Ratona orèng Yahudi!" Isa ècopaè, tongkeddhâ èkala', èpokollaghi ka sèrana. Saellana marè èkaèn-maènan, jubana sè bungo terrong èbukka', pas èpangagem rasoghânna dhibi' polè. Saellana jârèya Isa pas èghibâ kalowar èsalibbhâ. È tengnga jhâlân, rèng-orèng jârèya tatemmo bân orèng dhâri Kirene, nyamana Simon. Simon jârèya èpaksa èpamèkol salibbhâ Isa. Rèng-orèng jârèya pas napa' ka sèttong kennengngan sè anyama Golgota, sè artèna, "Kennengnganna Ghâlunthonganna Cèthak." È jâdiyâ Isa èyatorè adhâ'âr anggur sè ècamporè kalèng maddhu. Tapè saellana anggur jârèya ècèpcèp, bi' Isa ta' èdhâ'âr. Saellana jârèya Isa pas èsalib, rasoghânna èyellot èghi-bâghi è antarana rèng-orèng jârèya. Samarèna rèng-orèng jârèya pas toju' ajâgâ Isa è jâdiyâ. È attassa sèrana Isa èpobuwi tolèsan sè noduwâghi parkara sè èarannaghi ka Salèrana, sè monyèna kantha rèya, "Arèya Isa, Ratona orèng Yahudi." Bâdâ kèya orèng laèn kaduwâ, iyâ rèya rampok rajâ sè èsalib èpabhâreng bân Isa. Sè sèttong èsabâ' è kanganna, sèttongnga èsabâ' è kacèrra. Rèng-orèng sè lèbât è jâdiyâ pèk-èpègghân, ca'-ngoca'è Isa. Oca'na, "Bâ'na sè maghujurâ Padalemman Soccè, ha? Pas maddhekka polè èpamarèya è dhâlem tello arè? Mon bâ'na pajhât Pottrana Allah, mara toron dhâri kaju salib jârèya, pasalamet abâ'na dhibi'!" Bâriyâ kèya mam-imam kapala bân ru-ghuru aghâma sarta pin-pamimpin Yahudi ya-nyeya Isa. Ca'na rèng-orèng jârèya, "Rèng-orèng laèn èpasalamet, tapè ta' bisa masalamet abâ'na dhibi'. Mon Isa jârèya pajhât Rato Isra'il, dina satèya ma' ollè toron dhâri kaju salibbhâ, buru sèngko' parcajâ. Abâ'na parcajâ ka Allah sarta ngako Pottrana Allah. Satèya mara tengghu, bâ' ètolonga bi' Allah." La malapok rampok sè èpabhâreng èsalib è jâdiyâ noro' ya-nyeya Isa kantha jârèya kèya. È bâjâ beddhuk sanaghârâ jârèya petteng calèmodhân, sampè' 3 jhâm abiddhâ. Pokol 3 asar, Isa aèra' cè' kajâna, "Eli, Eli, lama sabakhtani?" Sè artèna, "Ya Allah, ya Allah, aponapa abdidhâlem mè' èdingghâllaghi?" Rèng-orèng sè bâdâ è jâdiyâ bâdâ sè ngèdhing paèra'na jârèya, laju ngoca', "Orèng rowa ngolok Eliya." È antarana rèng-orèng jârèya bâdâ kasorang sè dhuliyân ngala' seppon, ècelloppaghi ka anggur sè cèlo'. Seppon jârèya pas èjhujjuwaghi ka konco'na kaju, sarta èjhuluwaghi ka latèna Isa. Tapè rèng-orèng laènna ngoca', "Nantè' ghâllu, mara tengghu, pola Eliya mè' dâteng masalamet abâ'na." Saellana jârèya, Isa aèra' polè èpakajâ, pas anasak. Bir-tabir sè aghântong è Padalemman Soccè sebbit maduwâ dhâri attas ka bâbâ. Bhumè aghundhek bân nong-ghunong maroka, kam-makam bhungkar, bân bânnya' ommaddhâ Allah sè la matè odi' polè. Saellana Isa odi' polè, kabbhi padâ kalowar dhâri kobhurânna, laju padâ entar ka Yerusalim. Ètangalè'è orèng bânnya' è jâdiyâ. Kapalana pasukan bân rit-parjurit sè ajâgâ Isa padâ katako'en è bâkto nangalè'è bâdâ lèndhu bân pa-apa sè kadhâddhiyân è arè jârèya. Rèng-orèng jârèya padâ ngoca', "Orèng rèya Pottrana Allah ongghu!" È jâdiyâ bânnya' kèya bâbinè'an sè ngabâs dhâri jhâuna. Bâbinè'an jârèya noro' bunte' bân nolongè Isa molaè dhâri Galilea. È antarana iyâ arèya Miriyam Magdalena, Miriyam ebhuna Yakobus bân Yusup, bân ebhuna na'-ana'na Zebedeyus. È malem jârèya bâdâ orèng soghi dhâri Arimateya napa' ka jâdiyâ, nyamana Yusup, morèdda Isa kèya. Yusup entar ka Pilatus mènta jinazana Isa, bi' Pilatus èsoro bâghi. Dhâddhi bi' Yusup jinaza jârèya èkala', pas èbhuntu' bi' kaèn lènnen sè anyar, laju èsabâ' è makam sè èkaghâbây è dhâlem sèttong ghummo' bâto sè èsadhiyâ'aghi kaangghuy abâ'na dhibi'. Saellana jârèya lobângnga kobhurânna pas ètotop, èghulu'i bâto sè rajâ, bân Yusup laju molè. Miriyam Magdalena bân Miriyam sèttonganna toju' è jâdiyâ addhep ka makam jârèya. Kalagguwanna, è arè Sabbât, mam-imam kapala bân rèng-orèng Farisi areng-bhâreng ngadhep ka Pilatus, laju mator, "Towan, abdhina èmot jhâ' ghi' odhi'na orèng ka'dhissa' onèng ngoca', 'È arè sè kapèng tello' sèngko' jhâgâ'â dhâri kobhur.' Dhâddhi kobhurânna pakonnaghi jâgâ pagu-ongghu kantos arè sè kapèng tello'. Manabi ta' kadhi ka'dhinto, tako' jinazaèpon èkèco' sareng rèd-morèdda, pas èbâr-kabârraghi jhâ' orèng ghâpanèka ampon odhi' polè. Tèpowan sè jhâng budiyân ghânèka ajhubâ'ân dhâri sè jhâng adâ'ân." "Bâ'na andi' tantara pangawal," dhâbuna Pilatus ka rèng-orèng jârèya. "Kassa' jâgâ pagu-ongghu makam jârèya." Dhâddhi mam-imam kapala bân rèng-orèng Farisi jârèya pas mangkat ka kobhurân ghellâ'. Bâto totobbhâ èsègel bân è adâ'na èsabâ'i panjâgâ'ân, sopajâ makam jârèya ta' èli-ghuli orèng.